Alright guys, bertemu lagi dalam video saya kali ini. Untuk video kali ini, kita akan revisit iPhone 12 mini. So, adakah ianya masih lagi berbaloi untuk dibeli pada tahun 2022? Dan adakah ianya berbaloi sekiranya kalau korang nak upgrade ke iPhone 13? Tanpa membuang masa, kita akan lihat terlebih dahulu performance yang ada pada iPhone 12 mini. Kita semua sedia maklum bahawa iOS merupakan OS yang sangat stable dan optimized. Jadi untuk run demanding application seperti Filmic Pro, Adobe Lightroom dan juga Luma Vision, so far memang tak ada problem. Jadi apabila kita gunakan apps yang demanding, maka handphone kita akan berasa lebih panas. So, problem ini adalah perkara biasa kerana ianya terjadi untuk semua electronic devices. Multitasking juga tiada masalah, memang masih tip-top dan smooth. Jadi untuk interface memang tak ada perbezaan yang obvious sekiranya korang nak upgrade ke iPhone 13 mini or non-pro variant kerana masing-masing masih menggunakan 60Hz refresh rate. Jadi kalau korang yang perlukan 120Hz refresh rate, maka korang perlu spend extra. Jadi guys, untuk social media, iPhone memang tak akan ada masalah jugalah sekiranya korang decide untuk beli just for social media. Untuk battery life, saya hanya boleh katakan ianya sederhana. Yang pastinya, kapasiti bateri yang ada pada iPhone 12 mini kurang daripada 3000 mAh. Jadi kalau korang kerap menggunakan handphone, jadi SOT korang akan jadi lebih pendek. So korang kena standby power bank supaya korang boleh last a day. Untuk kegunaan saya setakat ini, saya boleh katakan kegunaan saya adalah sangat-sangat heavy. So, yang pertama sekali, saya gunakan smartphone untuk hotspot sebabkan saya punya tempat kerja dia tak provide internet. So, saya kena gunakan internet saya sendiri. Dan yang kedua adalah saya punya coverage tak berapa bagus jugalah. Jadi, apabila smartphone korang ataupun coverage telco tak berapa bagus, jadi ianya akan drain bateri lebih cepat disebabkan dia punya processor dan juga dia punya radio band dia akan keep on searching internet. Jadi ianya akan membuatkan korang punya processor bekerja 2 kali ganda. So ini akan menyebabkan smartphone korang lebih panas dan bateri korang akan lebih cepat drain. Jadi benda yang best tentang iPhone 12 mini bagi saya adalah size-nya yang sangat compact. So kelebihan memiliki handphone yang compact adalah ianya tidak terlalu menonjol. Selain itu, ianya juga tidak memerlukan ruang yang besar jika korang nak simpan di dalam beg or mana-mana ruang yang ada. Untuk smartphone yang compact seperti iPhone 12 mini ini, bukan semua yang minat sebenarnya. Sebab sekarang ni korang boleh lihat orang menonton new movies, tengok YouTube, Netflix dan main game semua menggunakan smartphone. Jadi kalau korang gunakan smartphone yang kecil dan juga compact, jadi mata korang akan agak kram dan mata korang juga kena fokus 2 kali ganda. Selain daripada itu, kualiti gambar dan video masih lagi relevan untuk tahun yang akan datang. So, kebanyakan video yang saya shoot untuk media sosial saya shoot dan edit menggunakan iPhone sahaja guys. So, iPhone saya juga boleh dijadikan sebagai second camera. So guys, kenapa saya suka menggunakan smartphone sebagai saya punya secondary camera? So, sama sekali iPhone 12 ini ianya IP68. Jadi saya tak perlu risau kalau ianya jatuh ke dalam air, lepas tu kena hujan, kena splash. So, saya nak ceritakan kepada korang, saya dah jatuhkan smartphone ini 2 kali ke dalam air semasa saya pergi casting. Tapi, lepas tu, pas balik dari trip, saya letak dalam kotak beras 2-3 hari dan ianya berfungsi seperti biasa. Dan yang seterusnya, saya tak perlu nak carry camera rig, lepas tu nak bawa lens lagi, nak bawa stabilizer lagi. So kalau setakat video ataupun konten social media, konten blog, so saya rasa smartphone dah cukup memadai. Dan kalau korang nak korang punya video smartphone korang nampak lebih profesional, korang kena belajar 180 shutter rule. So apa yang korang perlukan masa itu adalah korang kena ada mikrofon dan juga korang kena ada ND filter. So korang punya kualiti video akan nampak lebih menarik dan lebih profesional. Dan dari segi display, kualiti display memang cantik and sharp disebabkan display yang compact. Cumanya nak layan movie lah,
dan juga konten seperti yang saya katakan sebentar tadi memang tak puas dan mata kita bekerja lebih keras untuk fokus. Dan sebut kenaan dengan gaming, so far memang tak akan ada problem untuk gaming. Cuma display yang compact akan membuatkan gaming experience agak kurang shock dan tak berapa nak puas. So itulah kelemahan smartphone yang compact. Korang gaming, korang tonton konten memang tak puas guys. Dan untuk speaker performance, bagi saya memang saya puas hatilah dengan iPhone 12 mini. Biarpun ianya smartphone yang agak compact, tapi dia punya speaker memang sharp, lepas tu dia kuat dan juga dia agak nyaring. So overall guys, apa yang saya boleh katakan ianya ada pros and cons sekiranya korang nak beli iPhone 12 mini. So iPhone 12 mini adalah smartphone yang sangat compact. Jadi benda yang compact ni memang korang takkan puas dari segi menonton dan juga main game. Dan yang kedua adalah kalau korang yang tak kisah nak main game, korang tak kisah nak menonton, tapi korang just gunakan untuk social media, untuk video, untuk kamera, untuk gambar, so saya rasa ianya dah cukup membadai. Jadi bagi korang yang masih lagi menggunakan iPhone 6, iPhone 7, iPhone 8, iPhone 10 ataupun iPhone 11, kalau korang nak upgrade ke iPhone yang agak latest sikit lah, tapi korang tak mampu nak beli iPhone 13, so saya rasa ini juga boleh jadi option korang. Adakah ianya berbaloi kalau korang nak upgrade dari iPhone 12 mini ke iPhone 13 non-Pro variant? So bagi saya, kita lihat display. Display masih lagi menggunakan 60Hz. Lepas itu, camera placement dia ada perbezaan sedikit. Dan dia punya notch untuk iPhone 13 dia lebih kecil daripada iPhone 12 mini. So, ianya tak ada benda yang terlalu obvious lah bagi saya dari segi design. Dan untuk performance, saya rasa memanglah iPhone 13 akan menggunakan chipset yang lebih latest. Tapi dari segi kalau korang nak scrolling, dia punya smoothness, dia punya performance, interface, dia tak ada perkara yang terlalu obvious. Nak bandingkan dari segi price, of course lah iPhone 13 dia lebih mahal. Tapi kalau korang nak save budget, korang boleh go for iPhone 12 mini ataupun korang boleh go for iPhone 12. Okay guys, itu sajalah untuk video kali ini. So sekiranya korang rasa video ini membantu, so jangan lupa guys tekan butang like dan subscribe untuk channel saya. Okay guys, I see you on the next video. Ciao.